i le faoina matuai sese agai mai ia te au. A outou manatu i ai, o i nei lava foi i Petesa i le tausaga na mavae atu nei, sa fai ai lau interview mulimuli, live, i le mataupu lenei. Sa avatu manino ai sou manatu, faafetai i le Malo ina ua saunoa le Sui Palemia i le taimi lea, ua ave le faatonuga i le Ofisa o Loia Sili e ave le faamuamua i le mataupu lenei. E avatu ai lava lou agaga faafetai tele, o le a maua se avanoa e talanoa, ave i le Faamasinoga ma faamaea lenei mataupu ua loaloa, ua leva ona toso mai lava i le 2021. Peitai ane, ua uma, ua le iloa po o fea ua ave i ai le faamuamua lea. Ua te i lava ua galo atu ma leoleo mai fafo ia ma faapea mai. Lona lua, ua sola ia le latou molimau, le molimau lea sa melu lafi mo le tele o masina. Ia, lea la na maua mai, faafetai ua maua mai. Na i ai le talitonuga o le a amata le faamasinoga ia faia ia Fepuari, o Mati. Peitai ane, e toe tolo mai ia ia Mei, vaiaso nei. A lea la o se faanoanoaga tele ina ua o atu i tai e fai le faamasinoga, ae tatalo loia a i latou nei e toe tolo i tua i le tausaga fou ia Mati. O se faanoanoaga tele lea ia te au, ona e le na o au lea e aafia i le mataupu lenei. O le tala muamua lava a si ou afafine na fai mai ia te au i le Aso Gafua, Dad, o le a toe toso foi lenei mataupu. Ae faapefea matou? Faapefea oe? Lea lava e lalau mai lou fasi o le tagata, le tagata nei aso uma, ma matou. Fea a saga fai i ai lenei mea? E le gata o au, le aiga o si tama lea na maliu, ma le toatele o tagata, aemaise le Matagaluega a le Malo, le Ofisa o Leoleo, le Minisita ma le Komesina o Leoleo. Tatou vaavaai uma atu ai ina ua uma le Aso Gafua i le faamatalaga lea na lafo e le leoleo lea molia. Na lafo mai o pulega piopio, faiga piopio a le Matagaluega o Leoleo. E le mafai la ona taatia umi le mataupu lenei. Ua tiga ou taliga, se vaeane faafofoga a Samoa, e le laga pea o lea mea ma tau tatala mai, faapea mai, e saili le amiotonu. Ou te mananao e saili le amiotonu, e sea e tolo umi ai le faamasinoga lenei. Ua uma ona sola Samuelu lafi, foi mai, a o lea ua toe mananao o toe tolo le faamasinoga lenei. O fea o i ai le amiotonu? Na matou le omai fai le amiotonu fai faamasinoga lenei. Ua matua lagona ai lou faanoanoa. Tatalo le Malo, o lea ua faaleaga. It's a national interest, o le case lenei e aafia uma le atunuu atoa. Se faamasinoga auala ese lenei faamasinoga. E aafia mai ai i luga i Minisita, faipule, Matagaluega o Leoleo ma le toatele o tagata. A saga fai i fea lenei mataupu? Saga fai i fea? Aisea outou fai alafaga i loia? Ua leva ona taatia le mataupu, e se mataupu fou. Amata mai le 2021, sau le 2022, 23, ua leva ona outou silafia. Ae se a mea e le tou ua faapea ona faia le tulaga lenei? A o lea e aafia tagata o le Malo, aafia le taulelei o le Malo, aemaise matou ma o matou aiga. Na tou omai nei lui au. Tou omai nei folafola, Lealailepule, tatou fetaui i le faamasinoga, e vaai i ai. Fea la fai ai? Fea i tou lui ia na fai mai ia te au? Lea ua fiu e faatali. O au tou te le sau vave mai Niu Sila, e i ai le mafuaaga o nofo umi i Niu Sila. E i ai le mafuaaga, tatau. A ua ou tu ai i luga ou sau, ou te le manao lava e toe tolo le faamasinoga lenei. ananafi. A ua faanoanoa lava ina ua ou oso i totonu o le taavale, se ua talia, tala muamua lea ua talia ia te au. Dad, ua toe tolu le faamasinoga. Oka sou faanoanoa. Ua sau, e le fai le mea lenei. Aemaise lava la aoga si au fanau, si ou aiga. Ia, tou te vaai e oo mai lava anapo i polokalame ia Soa le Pule ma polokalame lea Pio mai Niu Sila ma tagata ia lea talau mai lea lou fasio tagata polokalame ia pasia polokalame o lea a uma le case lenei ia na tatou aiai tuava lenei o ia te outou. O kou ia ua fai ma sasa o le atunuu, fai ma mala o le atunuu lenei. O ke o faasese tagata, faaleaga tagata ua va aiga, va nuu, mafutaga ona o tou tala pepelo, o le kou sue mea i tala pepelo ma tala sese. Ia sila mai le Atua ia te outou. Ia ona o lea e, o lau faasea la lea ua aliali mai nei, o faamatalaga ia e aumai, aemaise la polokalame ia i fafo, o lea e aumai nei e tau faaleaga ai ia le. E le ono afea e lou finagalo se auala foi lele e uia ai le faamasinoga e taofia ai le mea lea. Aua a faapea ona o lea e loma ia le faamasinoga, a faapea o le a fai mai lava faamatalaga nei, fai mai faamatalaga nei, e i ai se auala o le faamasinoga e mafai ai ona taofi le faamatalaga nei. A faapea e fai, e fai e avatu le taofiga ae le usitaia, ia, e i ai faasalaga a le faamasinoga e mafai ona fai i ai. E mafai ona uia lena auala. O le auala faigofie lea ou te talanoa atu ai, lea ou te tatalo atu ai. A, le auala faigofie lena le vave ma uma ai mea nei o le fai o le faamasinoga. Lea e tatalo atu ai. O le iuga lena o le faiga lea e uma ai mea uma. Ia, aua e faigata foi ia mataupu, ona o la e fai e ese jurisdiction la e fai ai. La e fai i fafo o Niu Sila ma Ausetalia. La e tafiti saunoa latou e kila le lavelave o le Tulafono. Ae le mea la lena e le taimi pau le mea lea e malosiaga o tatou, o le taimi e move mai i moli atu, ua lea ua i moli atu i. Ae o fafo ia, ia faigata, aua e tu atu e omai. Ia ae o le o le o le o le ala lea o le tatalo atu o le mea lea lea e so muamua i le Afioga i le Faamasinoga, faamolemole faataunuu faamasinoga lenei. Ua tele ia tagata aafia aemaise o lea e, o le atunuu atoa lea e talanoa nei. Atunuu atoa. O le mafuaaga lea o le tatou feiloaiga i le aso. Lona lua, ona o lea e matua tamau lava tagata nei, e sao latou, faamaoni latou. Ia lea la ua tatalo atu, omai loa e fai. Omai e fai. Ka faamaoni, pe i ai se loia, pe leai se loia, e malo. E malo. Ioe. A lea ua oo mai ua fai mai e aumai loia paleni. Ko ia e mau loia poto e amata mai. Ioe. Ia. E alofa atu i lau Afioga aua e a faapea e leai la se taofiga faapena, ia lea la e faafofoga mai ia fafo foi i lau saunoaga i lenei aso. A. Ia, o la foi la a toe fai isi faatalanoaga i fafo, a, e faatatau i lau talanoaga, a, e avatu ai foi nisi taitai o le. Ia, ma le isi mea o le mataupu lenei, se o lea e aafia alii taitai o le tatou atunuu, o le se pei e la se mea foi lele o le a taitaiina le tatou atunuu nei, e leaga le tulaga lea. O le fesili la i lau Afioga, a. O le a tuufau ai lava la faapea, aua o tatou i inei i Samoa, o lea e lelei, e leai lava se isi o saunoa tuulafoai faapea ma lafo ni saunoaga tiga. A o fafo, fafo la lea e agai i ai lau faasea. Faafetai Mataelena. A, a koe ia te oe ma le toatele o le au tusitala, tagata na aooga lelei, maua tusitala ua fia tausaga o galulue. Tagata nei, lea faatoa fesoasoani mai i luga e ua malo fast. Leai ni aoga, o isi tama ia na pe na tuli ai le kio sa i tuli ai. A, ma lea pe lea lea fai lau tala. Ona lea o aafia na o tatou, na aafia na o, o lea matua aafia ma le Malo ma le Palemia i tau faleaga tagata nei. A mea la lea ua manaia foi pe a makamaka mai. A, makamaka mai. Ua kasi ka ka le, ua ka kumu kasi ka ka le faaleagaina au fale. Lea la ua kau nei, fai i kou kama ia molia, o mai fai faamasinoga. O mai fai faamasinoga, ma o kou na, na kou kele o mai fai kou molimau. A kou talanoa mai nei pei kou popo. A mai fai kou kou molimau kou mai nei. Kou talanoa mai nei pei ia o kou ma lelei kou aoga ma. E faamalulu atu lava Samoa. Ia e talanoa ni popo. Sorry. Ia matou ia. Ia, o ia. O le a sou finagalo le ala i le lisi foi maga o le Faamasinoga lea faalogo atu i ai faapea a faia toe tolo o le a tala mai loa Sam ma toalua i tua e faatalitali i le Faamasinoga. Aua o isi na aikia, a lea te ai mai aikia ia fai gata ni. A se na aikia wa le mafai ona loka pea se. Ae mafai ona loka pea pe afai e talitonu le Faamasinoga ia. Ma le mea ua tatau ona faataunuu le Faamasinoga. O lea ua leva ona loka le se. A ua tatau ona faataunuu le Faamasinoga. A lea o tagata ia pei ona talatalanoa, o Sam, tagata tonu le ona le Faamasinoga. Maimau pe a mafai ona leai loa, fai loa le Faamasinoga o Sam latou. Faataunuu le Faamasinoga o Sam latou ae pe afia uma. Ma o Sam, o lea ua i lana loia. O lea ua i lana loia ua o tiai se tama o Sam. Ae o sue na latou tupe, e fai nei latou loia taugata, ae tiai se tama o Sam. A o Sam e le na o Sam sao Sam ia ma a lea ua o tiai, ia lea ua i ai le loia a Sam, faataunuu. Talosia e mafai ona faataunuu. Pe a faapea ua le ua oso mai latou loia ia, ia, a tatou te lilo foi pe moni na mea. O le e sue, e le tau sue ni loia i tatou a le tupe. E le tau tupe nei nei, ia, matua fai aso na tupe i luga o le media. Pau mai le se mea faapea. O lea ou te faitau atu i Samoa Observer faapea o la ua la ua toe. Faapea mai Laauli lea ua ave i le leoleo sinia le mataupu lenei suesue. A lea ua tau atu ai le maua. Lea la afai o faafofoga mai, na ma feiloai ina ua uma le mea lea. Ua te i faatoa uma le faamalolo e le Ofisa o Leoleo. Ou nofonofo i le fale kofe inu le matou kofe ma nisi au uo, ae alu atu. Na te le iloa mai au, na oo mai le tua. Ua te i le tilotilo mai o lea ou te vaavaai atu i ai. Fai atu, ua pei o le tuaae foi lea. Fai atu, afio mai, afio mai ia ua te inu sa kofe. Ia na afio mai lea nofo i lalo. Fai atu, maumau lau galuega lenei mea ua fai. E se au fai nei mea. Fai mai ia, e te iloa i se taimi le amiotonu i ala. Ia faamalulu atu foi. O fa, a la le mea na e le sau e loka. Pe afai e te talitonu le tou loka. Ae molimau au o ia toalua tagata aloaia foi o le Malo. Mai e leai se mea loka ai o le ala. Na na tala lea na fai mai. Na tala lea na fai mai. Aua ana i ai se mea, o ala tautala. Na la mea ko ia fai se tala pe afai maoni ia suesuega na fai. Lea faamalolo ai nei oe ma lena taimi. Tagata uma ia na tau e Laauli. Ia na polokalame, lea ua molia uma. Molia atu ai ma le sa avea ma Minisita Lagolago o Leoleo. Ou te ofo e pese i le Atua i taimi uma, ae silasila mai fofoga o le Atua. A tou faamaoni tou tala, le a le mea tou te lalafi ai lea mai fai faamasinoga? Omai tatou faamasino, lea ua sauni. O le mea lea e popole ai Samoa, 80 matou molimau lea ua saunoa i ai loia. E faigata ona taofi ma faamaopoopo. O lona uiga, o le mea le a tupu, a tou umi, o le mea lea la o e taamilo i tua, faaleaga molimau. O le mea lena lea na fai e tagata nei, tatou te le iloa. Aua o le mea tuu umi, o le mea lena e oo i ai. O lea foi e safa ma si tama lea o Tauofe, lea ua tulituli ma le nuu ma le afioaga. Tuliese, ona o le a? O nei lava faamasinoga. Ua tuai ona fai ma faamautu mea nei, ona le toso umi o nei faamasinoga. Tele tagata ua aafia ma nai aiga ona o lenei faamasinoga, aemaise le Malo. Le faaleagaina o le Matagaluega o Leoleo, le Minisita, le Komesina ma le Matagaluega, e le o se mea lelei. La e tilotilo mai ma matau mai atunuu i fafo, aemaise le fono tele lea e tapena e le tatou Malo. O le a le vaaivaai mai fafo, o lea e folafola e isi Minisita, latou te le faatuatuaina le Matagaluega o Leoleo. Faafefea ona fai? Tusa ua nofo faaleaga le Palemia, faaleaga le Minisita o Leoleo, faaleaga le Malo. Lea ua tatou vaai atu ai, ua le gata na fai e Laauli saunoaga nei faapenei, a lea na fai mai e le tama lea o Molia. A lea nonofo matou nei. O le isi mea, e le o se faamasinoga o le ala le mea lenei. O le ave sese e tagata. E le o se faamasinoga leaga e le molia le ala, leai se moliaga. A molia ua fiu suesue. Ua uma fiu suesue sau foi ma le alii o lio suesue ma se taimi o lele ua tu suesue. O fea o fai ai le suesue? Ia, faamalulu atu Samoa i lenei taeao. Ae se tala e ua lagona le faanoanoa. ma le tatau talosia i le Afioga i le Tamaitai Faamasino, ave se faamuamua i le Faamasinoga lenei, faataunuu le Faamasinoga lenei. Ua tiga mafatia nai o matou aiga o tagata i lenei mea fai pea. Tuuaiga sese, faamatalaga sese, lea na tatou vaavaai atu nei i le vaiaso na tea nei, e interview a Laauli, faapenei le lima i lalo, Samoa, Samoa toeitiiti lava, lea ua maua, toeitiiti lava, maua i fea? Maua oe, ua maua oe. Ua leva ona tau molia tagata lenei. Ua leva ona tau molia ia Laauli. Tagata uma ia na tau e Laauli i ana polokalame lea ua molia uma. A lea e nofonofo, tau na molia. Omai fai faamasinoga lenei. Fai faamasinoga lenei. Ua lailai tagata ma le atunuu ma le aafiaga o le Malo i le mea lenei. Lea la ua outou toe faifai i pulega. Pulega ai? Pulega a outou. Outou omai outou faifai i ai. Ma toso atu ai fua matou i totonu. Ia, faamalulu atu lava Samoa. A lagona ma tiga leaga e alofa i fanau ma aiga. Tou te le iloa le mafatiaga lea e i ai. Mai le 2021, 22, 23, 24, a lea ua mai tuu 25. Aisea? E i ai mea o lena. O tou vaai mai aua le 85. O le faailoga lena. Omai ia tagata latou. E le alu foi le le iloa i le ala foi ia tagata. Omai ia latou e tau le mea sao. Leai se fefe. Ia, o le a fai sina malologa i lenei taimi ona ua pei foi o le a fai ma oso i luga ma o le a tuu atu le avanoa i le tatou media pe i ai ni fesili, ia ona toe avatu lea o le isi faamatalaga e faauma ai. Ma le faaaloalo lava. Fesili vave lava lau Afioga, o le kolo la lea o le Faamasinoga ua aloaia po o ga fai mai o le a kolo ae le i faia. O le latou talosaga lea i o i Faamasino ia tolu, lea la e toe fai i le Aso Faraile le faaiuga a le Faamasino, ua tatau ona avatu ni mafuaaga tatau. Ua le avatu latou mafuaaga faapea e le o avanoa latou loia. E le o se feau lena a le Faamasinoga. Ma e le mafai ona eseese Faamasinoga, lea ou te talanoa atu. Eseese Faamasinoga. O le Faamasinoga lenei e matua taua tele, ona e le aafia le tele o le atunuu atoa, aemaise i tagata i totonu, faitofi o le Malo ma taitai o le Malo. O lea foi na ave i ai le faamuamua a le Malo lenei. Na ave i ai le faamuamua. O fea la ua fai i ai le faamuamua lea na fai? E fiafia le Malo nei faalogologo atu i le faaleaga mai pea o le Minisita o Leoleo, le Komesina ma le Matagaluega. E fiafia e fai pea. Ou te talitonu, o la foi finagalo le Matagaluega o Leoleo e faataunuu le faamasinoga. O le ala lea na sau ai se i avatu sau faamatalaga, se i tilotilo mai tagata nei, tagata nei na faua le mea lenei. O lona uiga, toe ave i le avanoa lea, o le a toe toe fafau nisi mea. Toe fafau nisi mea i luga o mea nei. O le a toe ave se avanoa. E talosia ia faataunuu o le tatalo lea i le aso, Afioga i Tamaitai Faamasino ma Faamasinoga, ma outou nei na faua mea nei, omai, omai tatou o Faamasinoga, o outou lava, o outou lava ia na tou aveseseina mea nei ia te au, tou faua nei mea, omai tatou o Faamasinoga. Sau e moe lau. Lau Afioga, o le, o le, o le mataupu lava lea i le Aso Gafua ona lea sa, sa auai ai foi ia, ia le tatou Ofisa Faasalalau. O le finagalo o le tamaitai faamasino ua uma ona tuu i le, i le itu tetee foi. O le faamasinoga lava ia e faataunuu lava i le tausaga lenei. O le a le, o le a leai se tulaga o le a tuu atu ia, ia le faamasinoga i le tausaga fou, ae ua, ua mautu lava le finagalo o le tamaitai faamasino e le mafai ona toe tolopoa le faamasinoga i le tausaga fou, ona o le popolega o le matagaluega, o le tamaitai loia o le itu a leoleo, o le a lusi, o le popolega o le Ofisa o le Loia Sili o le a lusi ia ia witnesses a le, a le itu a leoleo pe a tuu atu i le, i le tausaga fou, ona o le tulaga foi lale o la e o le finauga a le itu tetee faatoa avanoa ia latou loia ia Mati po o Aperila lau Afioga. A, ae pei o le tulaga o le, o le, o lau faafesili, ona o fafo mai la o le potu faamasino lea foi na saunoa i ai ia le sui usufono foi na o lo o molia aemaise foi ia le alii leoleo o lo o faamalolo le tumau. I le tulaga lea o lea ua faatino le faamasinoga, ae pei o lo o i ai lava ia tuuaiga o lo o tuuai ai lau Afioga. A, o le isi itu lea e faapea mai, sa tatau ona e auai atu i le faamasinoga. E ui o lea e malamalama uma ia le atunuu e le o le faamasinoga o lau Afioga e le o molia lau Afioga, ae pei o lo o taumafai lava e toso atu lau Afioga i totonu o le mataupu o lo o suesue nei. Po o le a se finagalo i ai o lau Afioga i lea tulaga? Faafetai ia. Manaia le fesili. A foi le tulaga lea ua i ai lau press conference i le aso. Muamua faamalamalama le tatou atunuu ma tagata nei lea e faavalea pea e le vaega lea. E le moomia la le pule i le faamasinoga. Ae e fai lau molimau, o au o le molimau. Ae le mo, leaga e le o se faamasinoga o au. Ae na oo mai ai lou manatu ou te fia i ai i le Aso Gafua, ae ou faatoa taunuu mai i le aoauli o le Aso Gafua. Ae ou te i ai i le aso nei. Sa i ai le aso nei te faalogologo ai ina ia finauga nei ina ia faataunuu. O le saunoaga lea lea te saunoa mai, le fesili e saunoa mai ai faapea, e i ai tuuaiga o au. A lea te o fea tuuaiga? Lea ua fai foi suesuega a le alii lea, a le leoleo lea, pe afai na tautala i le mea lea. O fea la le suesuega na fai? Na alu ave leoleo le suesuega ia ma le faamaoniga ia. Aua o le taimi ia e fai mai sana tala e faapea na ia te au, o le toe moliaga ai foi le moliaga lea. Aua o le taimi ia lea faatalitali po o le a sana tala e fai mai ia te au. O lea e tuu faafofoga na ou fesili sao lava i ai. O le a mea ua le sau e molia? Afai la o i ai, o le a le mea e taofiofi ai? Ave ave i leoleo. Ave i leoleo. Aua o le mea lea foi ua tupu nei, fai mai o au e pule i leoleo, pule i le komesina. Talofa e. Talofa e, ke le le isi malosiaga faapea. Ae faafetai ia te outou le mea o le malosiaga tele ia te au. Ae leai se tulaga faapena. O lea e pei ona sa, lea e tatou vaai uma atu i taimi uma mai mai fai latou lotu. Tau le suafa mamalu o le Atua. Le a mea ua ke fefe e fai le amiotonu? Le a mea ua ke fefe e fai? O le afioga fai atu i aso ia i leoleo. A lea fai atu e aku, o i se mea molia lea la, molia. O lea faatali atu. E le se moliaga. E oo ia latou. A o au ia fai moliaga ia latou. A ua le iloa foi po o le a mo molia ia Laauli latou. Lea la na tatau ona molia, leaga la ua i ai moliaga i o. A lea mo mafai ona molia, la mo mafai ona charge. Tagata na tatau ona charge le moliaga, o le a le pule, leai se moliaga. E le mafai ona molia, le mafai ona charge ina pe a leai se moliaga. A o Laauli la ua i ai moliaga. E le tasi, ua tele moliaga la ua i ai. Ua tatau ona charge. A lea e faatuatuanai mai matou nei. A lea e toia pea lou tagata. Lea la ua fai atu nei. Aua toe fai tuuaiga, a tou faamaoni ma tou fai mai e sao outou, tatou le fai. Le a le mea e galo ia case po o a ea. Mo mea o so o se faamasinoga e fai i luga o merits of case, o mea faamaonia. Pe case, pe le case, pe KFC. A sao lava le case, lelei molimau, e malo. Pe te aumai le loia mai fea, a le faamaonia, lea matou te malamalama lelei i ai. O le a le mea e faatali ai pe afai o le a le ke lua matuai mautu o latou molimau, ma sao latou, e le taofi se case. A lea aumai nei la case i le tribunal, e le malo. E le malo. Ia le mea la lena. Aua tou te ave loia, o po ai lava loia, mai tele loia lelei ia i ai. Ma e pe afai e faamaoni outou. O le a sou silasila i ai i le tulaga foi lea o tatou loia ona o lea e pei e foliga mai o lo o e tofu uma latou ma overseas lawyers lau Afioga i le mataupu lea. E le o le aiatatau lena a le tagata ia, ae le mafai ona taofia ai le faamasinoga. Faafetai o lena ua saunoa le tamaitai loia i le faamasino. O le isi la mea faafetai aua ou te le i maua la lea ua faapea se afioga i le faamasino e fai i le tausaga nei. Pau le mea lea na ou maua, ua faapea mai le faamasino, faatoa o lea ua oo le faasologa ia Novema. A o lona uiga, o le ua oo lava i le tausaga fou. Ua matuai umi ona toso nei mataupu, ae le omai loa e faataunuu. O le a e lau, e pei ona fai atu, pe kesi pe a lava, e fua i merits o le case ma molimau. A na iloa e latou e mafai e loia i i. E mafai uma e loia i i. A lea taumafai e le au talitonuga ia, taumafai e sue mai loia i fafo. O le a ma le isi mea lea tatou te vaai uma atu ai i ai. Lea ua fai suega GoFundMe, fia matou faamasinoga ma matou faia lea mea. Mataga, mataga ia mea. O fea la ka le le e i ai se mautinoa e aumai ni kesi ma tagata mai fafo. La ua sue tupe faapeni faapeni, soli le Tulafono koe ua sue tupe. Ia le o a mafaufau i ai. O Sam, o le auga atoa o le kesi. O Sam o le tagata le ia le o le sa sa kesi. La e fai e se le o o Iuli sa ko ugasa. A sa ka mo sue se kesi mo Sam. Ua ta ula Sam la ve o mala ko. Ai oi. A le mea na tatau fai. Lea la ua faatu ua ai se mo Sam. A na alofa ia Sam. Ua mea se keisi e Sam. A le ua kia i faapea. Ia la la ma masa fai keisi Sam. Ma o mea o nia keisi. O le te malamalama e. E kilokilo uma ka malo i merits o cases. Na ka valea keisi pe a mai ngā keisi. Ia, ma le faaaloalo. O mataupu faapenei i faamasinoga, o le faaiuga o le fai ma le le fai o le faamasinoga, o le faaiuga lena a le faamasinoga. Mo, malie. O le fesili la lea e fia malamalama ai, o lea ua toso, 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 toso. A, o le fesili la, aisea le mea ua le fai ai loa se faaiuga e le faamasinoga pe afai ua umi tele le taimi e fetosoa'i i lenei mea, a, ma tele ai le lavelave. Aua o lea e faapea mai, se faatali, se faatali faamasino ia, oi ia foi loia ia mai mai fafo. O lona uiga la ua pule mai loia i fafo ma le latou taimi e avanoa ai i le taimi e faatulaga ai tatou faamasinoga. Aua o lea ua fai mai nei, se i faatali matou faamasino, matou loia e le o avanoa loia i Niu Sila. O lona uiga la e pule mai la ia le taimi e avanoa ai loia i le taimi e fai ai tatou faamasinoga. A, o le fesili la, lea e tuusao atu i lau Afioga, o oe lea e te, e te, e tele lau atugaluga ma tele lau faitioga i le tuai ma le tosotoso o le mataupu lenei. O le mataupu la, o le a la se auala e te, te manatu e fofo ai le mea lea? Faafetai i lau Afioga Mataele. O le agaga tonu lena o le tatou faatalanoaga i le aso. Tasi lena vaega taua. O lea o tatou malamalama uma, o lea ou te iloa foi, e le pulea mai fafo le faamasinoga, e oo lava i totonu o Samoa. E le pulea foi matou faamasinoga e tutoatasi, tutoatasi faamasinoga. E leai ma se malosiaga mai fafo, po o totonu o Samoa po o mai fafo o se isi atunuu, e aiaina le tutoatasi o le faamasinoga. E tutoatasi lava, e pule latou i latou faaiuga e fai. O le mea la lena, e le aiaina e se tasi le faamasinoga lea a tatou. Ma o tulaga la, na ua saunoa le faamasino, ua saunoa le faamasino e fai tausaga nei, o lona uiga e fai lava le tausaga nei. Pau la le mea o se aso e fai ai, e talosia le le tamaitai faamasino, ia fai lea vaiaso. Ua toe tafia, leaga o le fili lea e taa. Ka vaai nei i ai le mea o le tele o le fili lea le taa solo ma ono faafefe nai molimau ma o taugi tupe. Tatou te le iloa mea na. Aemaise ia o se tama lea o Tauofe lea lea ua talanoa atu ai muamua, ma isi molimau ia ua iloa mai latou. Ia lea e tatou te talanoa foi lea ua taamilo mai tua i nuu ma afioaga ma aiga taumafai e faaleaga ma taumafai e aveese, taumafai e taofi latou molimau. O le mea leaga lena lea ua i ai le mea lenei. Tulaga, le mea lena e tatau ona ave faamuamua. Aua e te fia tatalo foi i le Malo, a o lea ou te iloa e le mafai foi e le Malo ia ona aiaina le galuega a le Faamasinoga. Ae e auala atu i loia a le Malo i le Matagaluega o Leoleo, ia malosi le latou finau i le Faamasinoga ia faataunuu ia nei. Ou te talitonu, se ua lailai le atunuu atoa i lenei mea.